Национальнӧй музейын воссис челядьлӧн мода 100 во сайын выставка. 80 удж Могилевсянь Владивостокӧдз, Архангельск Бакуӧдз. Миян Национальнӧй музей тшӧтш петкӧдліс аслас коллекцияысь снимокъяс. Анастасия Тюрнина донъяліс уджъяс. Нюмдӧй, ӧні петас лэбач. Усисны тӧдвыланыд тайӧ кывъяс. Кольӧм нэм заводитчигӧн челядь птичкатӧ виччысисны тшӧтш окотапырысь. Та вӧсна быд фотография ныв-зонлӧн синъясыс аслыспӧлӧсӧсь. Быд снимайтӧм вӧлі ыджыд лоӧмторӧн. Та вӧсна и бӧрйисны медбур паськӧм. Почему мы назвали это именно мода? Мыйла выставкасӧ йитісны модакӧд? А сы вӧсна, мый пасьтасисны мича, медся бура. И тайӧ збыльысь челядьлӧн мода, ставыс революция водзса фотографияяс. Кык чой крахмалитӧм еджыд партукаӧсь. А со тайӧ нывкаыс аслас шкапысь перйӧма медся мича платтьӧсӧ. А дзоридза шляпаыс сӧмын нимкодясян, быттьӧ бал вылӧ. А вурсьысьяс ёна мӧвпалӧмаӧсь. Воротник, пыртан дӧрӧм, гимназияын велӧдчан кӧлуй. Ставыс тайӧ муніс нин кольӧм олӧмӧ. Лица детей, вот такие добрые, милые, чудесные лица детей. Челядьлӧн чужӧмъясыс шаньӧсь, найӧ петкӧдлӧны ассьыныс кад. На серти аддзан он сӧмын кадсӧ, но и история. И сёрнитны та йылысь позьӧ. Акварель кабала вылын печатайтӧм отсалӧ аддзыны быд чут. Но оз сӧмын аддзыны, но и кывны, мый вӧлі фотографлӧн гуся комнатаын. Дзоридза тайӧ аньыс, буракӧ, ёна полыштӧма ӧти кока эмбур водзын. Они одеты не так, как мы. Найӧ миянлысь мичаджыка пасьтасьӧмаӧсь, оз миян моз. Став паськӧмыс бур дӧраысь, мича мода тайӧ, и ставыс дзебӧма. Москваысь мультимедиа арт-музейлӧн чукӧртӧмысь снимокъяс — тайӧ ёнджыкасӧ кабинеткаяс. Сідз шусяна ичӧтик карточкаяс, мый 19-ӧд нэм помын 20-ӧд нэм заводитчигӧн пуктывлісны пызанъяс вылӧ да нимкодясисны рӧдвужӧн. Это надо было кому-то на самом деле их сохранить. Ӧд ставсӧ тайӧс колӧ видзны. Тайӧ йӧзлӧн архив, и ми тӧдам, мый вӧлі налӧн мам-батькӧд, мукӧд рӧдвужкӧд. А Усть-Сысольскысь челядьлӧн мода петкӧдлӧма Национальнӧй музейлӧн чукӧртӧмысь. Тайӧ нин збыльвывса фотояс. Со тайӧ кагасӧ 20-ӧд нэм заводитчигӧн фотосессия вылӧ вайӧмаӧсь тӧвся паськӧмӧн. Войвывӧд. Кутшӧмсюрӧ уджъясын пасйӧма авторсӧ. Со Кулаковлӧн карточкаяс. Но унджык фотоыс тӧдтӧм авторъяслӧн, коді кутіс либӧ уджаліс фотоательеясын. Тайӧ абу ыджыд искусство. Но ставлӧн пуктӧма ыджыд пай важ олӧм казьтылӧмӧ. Анастасия Тюрнина, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал.